Nak phuannak sa si ding i, ṭha tein ngai cia kan zuam pei. Kan hi mi van ṭha ni kan si. Pastor pa hmun hla zet um si nan, kawhhran duhdawt in hitin in ra tlawng thei ringring i, Thuthang ṭha phuanmi tla hi kan mi a ṭha ti lawng si loin thlun kan tum cio dingah tuzan tuisun caan ah Thuthang ṭha simi hi camnak tawmtawm in thazaang kan pek cio dingah kan sawm ko. Amen. Amen. Tuzing cu hiti zirnak vek maw tuisun ka duh i, zaangfahnak in pakhatkhat a ca maw run bawm ding ti a ti le, Martha hi kan tam tuk ṭheu i, Mary hi kan mel ṭheu i, va ṭum khat te rawl ei lo tla cu kan thi zik lem lo si maw? Cun ah cu rawl suang pawl pakhat tla vun lak seh, dang maw maw kha ra ṭheh seh ti zaangfah ka dil duh maw? Ziah ti le a thupi tuk Pathian thu voikhat kan pelh pang i maw? Thlarau lam ah kan cak lo si cun kan innsungsang zate kan tuar ṭheh so. Cumi si thutak rori i kannih atu tla cu ei in nam seh pawng si man zawh ding lam kan ṭul lo thlang. Kan ei in lam pang hi catluk lawm lam cun kei cu tha ka lo pe duh nawn lo i thlarau lam ah kan cang deuh pei. Thlarau kan cak tikah nasa tuk suan man ṭul nawn lo si maw? A inn te tla lungawi tein kan pawlkom te si cun ahcun in ngaithiam awla. Khatala pakhat in tla nan lak le tawk zo ko i an suannak tla rei pam kha kan hin ti ṭheh ko ding ka zum si. Cun ahcun hi tala malte kan hngak pei maw? Hami a thupi zet i a ti le. Hi tu cu a lemawi thusim si lo, ziangtin si puitling nun deuh kan feh pei. Himi hi thupi deuh in rel ka lo duh mi si. Cun ah malte kan hun hngak ding, a feh pa run ho ding i kha ka lam pawl pakhat ta hun pin pe ta kawl he lam a run kuat ṭheh ko. Rau, rau, rau. Good, good, good. Hi ruat ti le Pathian i dinmi kawhhran kan si dingah maw, thlarau lam in ṭha te kan cak dingah kanmah lawng si lo, mi tampi hruaitu ding kan si cu maw? Cun ah nauhak tete tla tu i kan farnu te a tette khan bangin a nauhak ti men ding tla sa thlarau a tlak ti khalah nauhak khal in an thei so ko. Pathian na ṭuan zia. Cu atu ah hin lungawi thu bik cu a ti le Indianapolis i a ratu hmuahhmuah nih an lo lawm nasa a si. Cumi cu nan zate keimah mithmai rori nan si. Mirang lak a feh tik khalah Indianapolis i kan Khrihfabu ti ka vun sim sut. Yes, yes. Very true ti lawnglawng kan si. Ka lo lawm nasa. Nan upa in ti lungawiter zet le Mirang lak khalah mithmai ṭha tampi ka hmu i. Cu lawng hman si loin atu ka ti bangin ziang a himi ka lo cah duh te le himi zukte hi ka thiam tawk ka vun suai si. Hi tipungpung hnih hi ka suai si maw? Tipungpung hnih te ka suai, ziang si te le kha zan thingpheng tipung an tuahmi tete khi maw? Hi ruat te le tidai tampi rawn kan duh nain a tlun lam i thingpheng a ngil te, a tlang ngil tiang lawnglawng a kai thei si. Tidai hi. A hrekkhat cu nan sang zet ding, a hrekkhat a tawi deuh, a hrekkhat sang deuh ti phunphun um nain khuitawk tiang lawng ti na khawl thei te le cu a rem awknak an can rep tiang lawng hi tidai hi a kai thei si cu. Curuangah kawhhran ti tla hi kan zoh tikah, kan Khrihfabu ti kan zoh tikah, a hrekkhat a cak zet tla nan um ding, asinain nan cak zet vek a zate nan kan kai ṭhang thei lo, ziangruangah ti le a kainak nak a tolh lam pawl mi dir hi awl zet sawn si cu maw? Curuangah thlarau lam in kan level si ti a ṭul zet si cu. Curuangah tu sun ah ziang si, nizan te thla ka cam i mi ka sim ding ti ka sim rori si nain, in tan ka run ṭum i ka kai sal si cu. A si lo, himi na sim ding ti cu. Cule tu zing caan ah hin thusim vek nawn cu si nain hi thuk deuh i zirhawknak sim pawl in malte ka lo cah duhmi um. Ziang ti le ka lo hmuh tikah ka thlarau ka theihmi a ti le Pathian in mangbangza in leksawng a lo pekmi kan si ṭheh si. Amen. Amen. Mangbangza cotu nan si ṭheh so ko, nau tete tla ka zoh tikah a dang an um lo hi ti Bible tete an vun siar lungleng um ngaingai. He ti fofo ten an hamai lo um lo ten an thuat ciamco ka hmu a nau le tete a lung a leng tuk. Sunday school tete hi Mirang lak tla har zet thlang si. Hi kanmah Khrihfabu te lawng si lo, Falam Christian Church lawng si lo. Hi Pathian zaangfahnak hi kan naunu farnu te tla tete khan mai. Nikhat ni cu maw ka lo ti ding. Zoh leu. Hi kan Lai hla bu lawng si lo. Mirang in tla kan let ding lai kha, Mirang aw in tla kan sak ciamco lai ni ca Mirang pawl tla kan ding so kho. Kan phur zia hi atu zoh sehla Pathian hnenah ka lungawi tuknak nan u zianghman si lo te si nan, nan zapi thlacamnak in New York ka va thlen tikah kan zate ti bangin hi ka rak ruatnak Kawl ṭawng in ka sim ding i Kawl ram mi pawl an ra ciamco ding ti ka ruat nain inn hnih ten si cu maw a rak tawlreltu cu. Pastor pa kan cah si revival dingah an ti an vun cah tikah An pastor pa in cu mangmang nawn ih a ruat si cu Kawl pastor ra ding ih revival crusade ding cu a ziang vek si pei ti khan a Kawl a ton hmuahhmuah le cuti vek ih duhtawk ih khi, ziang ka ti pei. Phur si ciamco kha hmu tuk lem hrih lo cu. Asinain Thlarau Thianghlim a va ṭuan taktak ti cun a lungawi tuknak pakhat thu simmi cu a ṭapmi ciang si le a fapa, fapa pakhat te neih sun pastor pa fapa. Biakinn khawm ih khawm duh nawn lo rori. Kha kha a thar rori veikhat hman nun pek dah lo, Bawi Khrih ah a lo ko duh si ka ti tiah a fapa le nupi in a suak hmasa bik si. A pa lungawi tuk ih ṭap ih Inn tang kan ṭum ih rawl ei zik ta cu ka kiang tei ko ih kup ciamco ih tuni a hleice bik ka lungawi bikmi cu ka fapa hi ziangtin man ka sim thei nawn lo, ka sawm rero khal biakinn ih a ning ih ning tukmi si nain Thlarau Thianghlim a lo hmannak in tu biakinn a thleng a si a ti. Cunah cun maw a ziang maw, mi kan sawm ciamco kan va tuahsak ciamco dah a ṭha lo si lo, a ṭha zet si nain Thlarau lam an cak lo phot ahcun Nehhnu bik ah na dunglam ih namte lo sawhtu tla an cang lala ding a si. Curuangah cun hinah kan Khrihfabu unau sungkhat le kan ṭan tikah ni a si tele Pathian thutak in kan cang, kan cak tlang ni cutikah kan level ih a zaten a ngil a tikah tidai kan khawlmi a ṭhangmi lo ding si kan sung ih. Aw, Thlarau lam na cak tikah na peknak tla cak a si. Thlarau lam na cak vivo ti ziang si tele cu na duhsaknak le mi na hmuhsaknak tla thuk deuh na hmu ih ziang ka ti ding. Phurawng awknak ti tla a lo vivo si cu. Na free vivo si. Na vun free vivo tikah na nuam tuk so kha maw? Khrihfa nun hi. Cunah cun tuzing caan ih ziang si tele nan Bible cio rak ong uhla maw? Zirhnak vek nawn in tu ka sim duh ziang si. A lu bik ih ka rel duhmi cu hi ka tumtah si ringring lo tuzing cu ka ruatnak cu Jeremiah sung kha thusim ka duh nain. Ziang si tele a lo cah duhmi tuzing caan ah Satan hi cu hrokhrawl a si, mithat a si, siatsuahtu dingah a ra ṭheumi si cu maw? Ziangte zaangfah nei lo. Siat thei bik ih mi a tuah duhtu si. Na tuzing caan ah cun ziang kan ti ding Mirang ṭong cu tearing down stronghold in our personal life. Cumi ka duhmi si. Ziangruang tile mi tampi cu a cia ruah, a kha ruah, a kha ruah ti si lo. Kanmah personal life, kanmah mipum nunnak ah hin khi stronghold timi hi ziang kan ti ding lai in in run bawm ti ko lo. Ha, a hrampi si ke si. Si. Cahnak hrampi bik maw? Si. In ti thlatu cah a khi Pathian thu lam si le in ti thlatu, in ti, Hnuk thlatu. Hnuk thlatu. Hnuk thlatu ih hram ih a kai ringmi kan nei so ko. Himi kan thei lo ṭheu cu. Curuangah himi kan vun zoh tikah Ziang si cumi kan sung um te ziang si cang ṭheu tile a caan tampi a chin ih vek tla ih cutluk a cakmi si lo nain ziang cumi stronghold kan ti kan sung ih in kai ringring in ṭawnṭemtu Pathian thu si lo in ṭawnṭemtu in thlatu in hi ziang si tile a chin ih tla ih A zianghman si lem lomi tla ih kan ruahnak in kai ṭheh tikah khami sin khan in, himi cu ka neh ko ding ti san na sungah khan cah lonak a um tiah khami sin khan in a chin in ka lo uk ih mi hmuahhmuah na ti thla thei ṭheu si cu maw? Stronghold. Cun stronghold kan nei lo maw? Si, kan nei ṭheh si cu maw? Himi kan awkmi a ṭul rori si. Kei tla cu ka ti ko, kawhhran Khrihfa tla kan nung hinah ihsin nan hnen ihsin ka tlun, kei cun New York ka feh hlan te kha ka lungawi tuk si. Lam biakinn ah hlasak caan tla kan ngah nawn lo, thusim caan tla ngah lo. Pathian Thlarau hna ṭuan ih an sual an phuang, an ṭap ciamco nupa, nupa kha Brother Daryl khan thei ko kha. Service a ong, a on ve ten thla nih kha hinah sin a ra kha a lungawi tuk ih ziang si tin khan sa ka ngah ti kha a sim. A sim ah mitthli thawn a sim ve a si. Na nau le tete maw? Duhdawtnak nan nun ih duhdawtnak kan ṭanmi a lak in a si lo so kho. A mak ngaingai. Khanah khan, min duhdawt zia thu kha a vun sim. Cule kan Khrihfa nun ah ziatin si nupi pasal ah tite ka vun sim mitthli thawn. Cucun kan nu kha femel te tete kha nih hla kan sak ding ti kha hla sak theih nawn lo. Thlarau hna ṭuan men a si. Cucu khan praise and worship pakhat hman hla sak sin hmailam ka feh kha tusun ah Pathian Thlarau sim si. Hinah hin nupa, nupa ti sungah tlan stronghold kan sungah hin in kaitu, in ṭawnṭemtu mi cu ruah kan sak thei lonak um si. Ziatin si kan do ding. A mi ka sim te an nupa, an nupa an rai, an nupa an kai, siapa ngaithiam aw. Pakhat a ral a kei hi thintawinak ka nei si, i ngaithiam aw. Himi tla hi thintawi ti tla hi stronghold so kha maw kan theih dingah. A zianghman ti lo khi nanmah tla nan duh lo ding thintawi ti hi. Thintawi a paih kan um maw, kan paih lo si cu maw? Nan vok ti khin thin hi rak tawi pang kan tuah sual cang, ka thin a tawi pang. Nizan ih kan farnu te sim ah zianghman tla kan ruat lem le a si men seh kan ti ṭheu tla hi a hmaan zetmi sim si cu maw? Kan nun ah a cang pang ṭheu so maw si lo? Hemi a hrekkhat cu ṭaya haw ti kan sermon khi thusim in si, mi kan ngai thluah, amen kan ti, kan ṭheh cun sermon va ṭha em ti si, kan nunnak ah zianghman pehzomnak um lo pawl khi tampi si cu. A santlai lo cu vek cu. Pathian thu ti cu kan nunnak thawn pehtlai sehla, khami a thu nung in in rem vivo sehla, nikhat hnu nikhat kan cak vivo ding ih, a sung ih kan cah lonak tla kan vun neh vivo si cu maw? Amen. Ziangruangah Hebru sungah ziang a ti, Pathian cu hriamnam khatlam le khatlam hriamnak nakin a hriam sawn si. Thlarau le taksa tla ṭhen, ruh le a thlik maw kan ti kha, cumi hman a ṭhen thei si ti. Asinain kan theih dan le kan zirh awk dan hi hlanlai tukin kan zirh awk ringring tikah hin a cang thei nawn lo si cu. Cun ah, hinah hin stronghold ti kan zoh tikah, stronghold is a mindset that accepts a situation as unchangeable, even though that situation is contrary to the will of God. Hinah kan zoh tikah ziang si kan hmu thei ti le cu, a chen ih le ziang muahmuah ta a thleng theimi si ko nain, a ziang muahmuah ta a ṭha theimi a ziaza ta si ko nain, na lungput zia ah hin a rak cak lo, na lungput zia ah hin hi kai tawn ṭemtu na neih tikah si lo, na hmuh dan, na ruah dan, na thil ti dan hi a dang ṭheh rori si cu. Thuṭhimnak ah tu ah hin kan naupa Pa Thawng in hi lunghmui te ka ti ṭheu kha maw? Lunghmui zetin a tette kha nan kha a hrekkhat in cun a sungah khan stronghold a um tikah khan a tette khan mi cu keimah ih thu a si ko. Kan um lo maw? A hmaan maw hmaan lo, amen. Si zong hnik uh, ziangahtile na sungah khan phur awknak, a lo ṭawnṭemnak, na free taktak lo, ka free taktak lo tikah Pathian kan biak dan a dik thei lo cu. Hla cu kan sak si nain kan free thei lo. Ziang si kan hmu lala in John a tumpi 4 sungah zoh hnik uh, Samaria nu kha. Pathian kan biak tile kan kap rori a, Bawi Jesuh va to hman, ra to ve hman sehla tla kan free taktak lo tikah hin a zo pa si ka biak ti kan thei lo so ko. Zoh hnik uh, Samaria nu kha to ih, Samaria nu cu ziang si rak zoh tak ti dai pek hnik aw. Tikah sungah stronghold timi a ṭawnṭemtu huatnak le ngaithiam thei lonak kha tang tikah ziang a ti thlang. A hrekkhat kan nunnak kan tuar um si maw, a hrekkhat nan ti ding, ziang kei tuar dah lo. Kan pa le kan nu in rak hrem ciamconak maw, kha kha tla tang ṭheu si. Hi tla ka rak ruah ding maw? A hrekkhat cu na u na nau ih an lo hremnak vek maw tla kha tu cun ca pacang ṭha na si ko, ka hngilh ṭheh zo e, hngilh ṭheh seh, a suak sal ṭheu so ko. Keimah ka thu ka lo sim ih, ka u Hung hi ka thlarau pa si. Kan Lailam hmuahhmuah le kan thlarau, kan pu bik a cang ko le, amah ruangah tampi piangthar kan si cu maw? Atu hi Sia Biak ah seh, kei seh, Sia Thang Hup seh, U Van Nui Sum te pawl seh, zate hmuahhmuah ih Sia Hung ih fale hlir kan si cu. Asinain hi si ka duhsak tuk tikah anih hi cu pawl si lo cu. Ramdang a feh, a ra tlung si cu, ṭum khat cu ka thil aw ti rak suak mi pa te keimah tette ka lo khan ning maw? Ziangtin si mi in ṭawnṭem ṭheu tiah. Kei Singapore lam, Malaysia lam feh, US dollar 2000 le tilai rui an rak ṭhen ih nazi ṭha zet te nei cu. Ka duh zet ve cu me nazi cu. U te rori foreign na tlung ti cu kan i Kawlram kan um lai, foreign kan ti ve ko cu maw, Singapore, America kan thlen lai cu si lo maw? Ka duhsak zet, anih a ra tlung tiah khan, ya, man ka mu fawn, leilam kam ih T-shirt pakhat a le he ti ṭhen ve, mi nih Rangoon lam kai, pek tla, pek tla cu ka thinlung te ah. Nan nikhat ni a mai a phi a re, a ra suak ih, a nupi kha, "Mimi, Mimi," ti kha. Ya, khui si Biaknun kha ti. A ra, Biaknun cu rak pawn. A nazi a phai. Biaknun, Pathian ih fial cu he, cabuai. Biakinn kan feh te lam kap ah plastic nazi te pakhat i lei sak aw ti a nupi kha ti. Ti kha thin ai thok cu maw? A nau pakhat biakinn hi muahmuah ka rak zoh ṭheh a sarau. Keimah mun pek le pe, na rak pe men cu. Ka thin te khan teu zet cu maw? Ca tu thim ko sehla Awng Mang te, Piang No te, zate pawl tlai Sia Hung ih bawm li, zate doctorate ziang ngah ṭhen si cu maw? Anih khan he a lawm a naupa pakhat ro ti thil a kiang ko mi. I zo tuk lem lo ve kan um i kan i la nak cu kha kha. Sinan ka hngilh ṭheh zo mang ka rak ti nain kha, ṭum khat thu ka neh lo kha, ka salh suah rei si kha. Ka salh suah i zo i nih sa ko i, ṭha ka nau. Na lung um maw? I salh suah ṭheh cu ka lungawi zet si. Cumi na sungah a tang nawn lo. Pathian nih lo hmang sin seh. I ti men ko cu, zianghman ti fawn lo cu. Ai, ngaithiam ve, ti le ti fawn lo. Cu ti ṭheh cu ka lungawi na sungah a tang nawn lo i sim ṭheh cu ti. Ka lo duhdawt seh cu ci, ka nau thla ka lo cam lo, Pathian lo hmang sin seh. Cu ve ka men men cu ka thei ve ko seh, ka ti lung ten. Asinain kha, khami a vun suak ṭheh i hnawm ne ka sungah tangmi suak ṭheh deuh khan kan thlarau lam i pawlnak a cak sinsin i Maw, ziang ka tin ka hnaṭuan rak thiam zet si cu. Kei ka duhnak ziang na nau ro ka si tu piang no te na ti, awng mang te na ti, cu ka na ti, cu maw na nau pakhat ro na khual ṭawn sungah biakinn cu ka rak zoh ṭheh. He keimah i ṭan lam hi ka rak deng tum si cu. Cubangin nan sungah tla um men ding si cu maw? A zo, zo, zo ka lo tinak cu himi in ṭawn ṭem tu i kan fei rori a ṭul sa maw? Amen. A cu zokhal cu minung taksa i ka rak ruatnak cu ka beiseimi ka minung si. Ka thlarau pa lian si rak zirh duh ti le Pathian lam i beisei le luatnak rori ka rak zirh si cu. Cu zo sehla khan ah Samaria nu tak a kap ah to koi bawi sin ti dai pek ding aw. Wup, ti zo i khan a suak ṭang si cu. Tana kan luat zo e, kan piangthar e, va ti la maw, zate minung muahmuah in a piangthar ṭheh hnu, piangthar pawl tampi remsin kan ṭul so. Kan sungah i ṭawnṭemnak tampi um lai si. Mi hrekkhat cu pa le nu hrem tuk i rak ṭhangka mi kan si ti, nupi pasal te kan si zo nain ne nu uk ke suak sal ṭheu so ko. A hrekkhat cu nupi pasal in sungsang sin ti lo. A hrekkhat cu nupa rak ṭhen awk dah maw si, nupi dang le pasal dang kan nei khalah vuk timi thinai thawhnak te maw suak sal lala ṭheu si. Thuman ka sim maw sim lo? Amen. Amen. Thudik thuman lawnglawng hi in damter thei si cu. Ziangtin nan u pakhat a sim lawng simmi ka si lo. Ka nun ah ka rak feh ve deh ṭha ruang ka lo sim duhmi si. An lai lam tla cu a hrekkhat lai nu tete pawl ka lo zaangfah zunai kan nu kan pa te pawl ziang nunau te tla cun, mipa cu sa kan dawi kan rak tlung kan to kiau kiau men nan nih, nunau bawm phur bang nan rai bel nan kholh rawl nan suang lai, nau nan zoh lai. Kan zoh awk dan hi pakhat le pakhat sunglawi zet i kan ret aw thiam lo ruang khalah tampi kan ṭhangso ding, ṭhangso thei lo mi um si. Maw? Cu ruah hin hi Pathian thusim ti tiah hin a thu lawnglawng kan sim, a tak kan thei lo le cu thuphan men si. Atu ah hin hi a fiapa le fianu te in sungsang rawl an suang ciamco, rau lo te a rim in hnimter ciamco in tlunter lala seh cu buai tuk ding si cu maw? A rim hman hnimter men a rawl ngai le to fawn lo kan ti ding cu maw? A zo te maw kha rawl sawm, rawl ei sawm an ti kha Falam lam ah kan va leng te an mit ka sim duh lo. Rak leng, rak leng, rawl na nei zo maw an rak ti a, kan buai ṭheh si cu maw? Rawl ei sawm kan hil rei si cu. A mit ka sim lo ding, sum khat la nan pang ding. Cuti bangin a rim hnim lawng cu a tak kha. Samaria nu tla kha Pathian a rak biak, a rim cu rak hnim reng, a tak thawn an to tlang kha maw? Tidai run pen hi, lung a tang mi te kha suak tlang. Nang Jew miphun in si ziangah Samaria mi cu tidai rak dil. Biak man kan biak a ual lo kha, a nung a ling natnak kha suak rei si cu. Bawi Khrih cu ol zetin a dil si nain kha a rak free taktak lonak, a luat taktak lonak a lang thlang si. Caan tampi mi piangthar kan ti pawl le kan hup men man i, a zei rak ko maw le, aw, kan ton lo cu lung ai khai ka lo ngai e, cu kha kan ti ai, a thuphan nung hi kan tam tuk si cu. Maman man la lo. Thutak kan rel pei maw? Thutak lawnglawng in luatter so. Thutak hi a na kan ti si nain a na lo. Hi ruah a na kan ti ti le kan pom duh lo ruah a na si cu. Thutak in a vun pom taktak ah cumi thutak in a lo damter ve, cumi thutak in kan nu thawn tla kan kawk a dah lo. Kan kawk a ti, kan kawk a ti kan. Minung nupa nan kawk awk tikah ziang tik cu a si. Thunem i kawk nan um dah? Kan um lo si cu maw? A na thei bik bik kan deu si lo maw? Amen. A cu lo man cu a luan ciam i thil in kan deu ciamco si cu. A nang tla cutin na rak nung dah ve ko, ka nang tla khat in na si. A ziang te bik kan nung na thei bik ding. Kan phor ciamco si cu maw? Sinan khami kan vun phor tikah, kan vun phor tikah a dam ciami taktak na si le cun na poi si lo, na hni rero men ko na zoh si. Na dam lo tikah minung in maw a si lomi an lo puh rero nakin na rak nun cia rero mi an lo phor tikah na na ti tuk si cu. A man man lo. Amen. Cunah cun cumi kha kan dam taktak tikah kan Khrihfa nun kha a vun dam taktak zaten kha kan thingkhawlmi kha a vun ngil tlang tikah kan tidai a sung ummi tak a vun sang vivo thei si. Nan pum ihsin cirhti a luang ding a ti cu. Zoh hnik aw. Kan ti luanmi hi tidai cu luang nan kha a thiang ti zohman an in thei lo cu. Amen. Ai, kha pa cu ziang an ti ṭheu. Cu ruah ziang si lai lam ah tlak in kum khat ve khat kan khawl lo ṭheu ziang si. Ti tler ma kan sial ṭheu si lo. Kan nei si lo maw khimi zoh hnik aw lai lam si. Khuangmual lam ka feh lam, Phaizawl lam ka feh, ṭum khat ka va ton ve nai. Rawl vel cu ziang si ziang puai si nan tuah ciam cu. Si lo kum khat ve khat ti tler ser puai na ra thleng kan lungawi tuk an ti. Cumi cu sermon nak a hmang cu. Kan nunnak ti tler i kan thianhlim taktak, kan luat taktak tiah a tidai lut dan tlak thaw zetin a raimi hmuah kan co thei si cu. Amen. Cun a zo Samari nu khal in, nannih cu ti kha mah, a ningnat lawng man sila, biak awknak an deng aw lai si kha, a deng aw lai si kha. Nannih Jew pawl cu Jerusalem lawlaw nan ti, kannih kan pupa san ah cun khatlang e ti, kanmah te biaknak kan nei ve so kho. Cun ah cun hinah kan pumkhawm tik khalah u le nau pawl, kan dam rori a ṭul si. Nannih biaknak, kannih biaknak ti si loin Pathian kan biakmi pa hi zo a si ti kan vun theih taktak tik lawng a zo ning a theih hrih lo hmaisa Jew ti na kawk lai. A pan hi a ningnatnak na deng lai, nanmah biaknak lawng ma hmaan, kanmah tla kan nei si ti lai maw? Cia pathumnak ah Pathian in ka sinak te vun khoih kha belte. Na pasal va ko aw, pasal ka nei lo ti kha. Dik tuk e, pasal na nei, atu na ummi pa tak na pasal si lo. Pasal panga la rak nei si cu. Atu na pasal tla si lo. Malte sinah a vun phorh te. Hi pa hi ka ruat vek si lo. Prophet na si lo maw ti kha. A hmu taktak hrih lo si kha. Caan tampi Pathian kan biak taktak, Pathian sinak taktak sungah a thutak ah kan tlak hrih lo cu. Bible ah ziang a ti. Nang in thutak cu kha ka simmi mah le mah lo ṭha tein rak ngai maw, nan hna ṭha le ṭha lo ka lo test ding kha, zohman hna nai ah rak ngaimi nan lo tu si cu. Nannih in thutak hi nan zum i cumi thutak in luatnak a lo pe ding a ti si lo maw? Nan ti men i kha, nan thei taktak lo, nan siar taktak lo kha. Nannih thutak cu nan zum e ti si maw? A ti lo cu. Thutak cu ziang a ti kha? Amen. Nan thei e ti cu. Kan zum le kan thei a bang lo si cu. Thuthimnak ah hinah hin kan theimi aw, Laimi Falam Christian Church an um si ti kan thei, kan zum lawng cu an si, kan vun theih tikah kan pawlkhawm dan ta nuam ve cu. Falam peng lam hmuahhmuah ta cu lungawi can ra ding, cu lawng man cu thutak an duh ruang an khawm aw si kan theih tikah cu thutak duh hmuahhmuah can ra ding a si. Phaizawl lam maw, Zawltel lam maw, aw, Congkual lam maw, tin dan thei lo lem lo ding si maw? Cu a ka ti si lo, cu thutak ah hin, cu thutak ah kan luat tikah maw, luat lei a nuam tuk so ko. Thawnginn tlak pawl tla kha ziang an ti, thawnginn ka suah ni tluk a nuam tuk ti khi, an lungawi tuk cu thawnginn vun suah ni vun ro khi. Curuangah hinah hin pakhat hnu pakhat ka lo zohpi ding i, hinah hin ziang si ti le, ziangtin si hmaisa bik ah number one, Satan ih kan sung ih stronghold timi in ṭawntertu, Malay ka thin tawi nan um ding. A hrekkhat cu an hni thei lo pawl tla an um so. Hni thiam lo. Amah sungah cu a ṭha ko nain a mi zoh dan vek tla khi nan vun zoh le khi na nikhua mum a lo thimter ding si cu. Mi hrekkhat cu an vun ra le khi kiangkap mum an ti nuamter ṭheh thei si cu maw? Atu zate ka lo zoh ti lungawi cun ciang ka vun zoh ti ang si. Solomon pa le Solomon nih ka vun zoh tikah an lungawi cun hni zo lo rin ka hmu si cu maw? Ziang kan si Solomon pa an lungawi cun report lo. A pakhat ai na ka vun lo, Parte pa ka vun zoh ti, Parte pa ta lungawi mui thei zet si cu. Maw nau le pawl zate, cumi anmah te, a zate nan si ko, cute pahnih rong ka vun ti ko ding. Cun pakhat te kan vun zoh, kan farnu zing te, tuan ve ṭeu, ṭeu, ṭeu ti ka zoh ṭeu i, lungmui zet, Bawipa cu maw, ṭha tuk e, Bawipa ṭha tuk e ti ṭeu i, i tlai lungmui um zet si cu maw. Kan kai a suakmi tete in hi, mi tampi a ṭhin hi kan thlengter so ko. Amen. Amen. Ka lo ti ṭheu kha. Na kaa suakmi tu cun caan in riahsiatnak lo ripil rero sehla a so man di nan um lo ding cu nan ngawi ṭheh rori ding si cu maw? Cun number pakhat ah cu ruah kan nunnak ah ziang si kan thei awk ṭul te na number one. Know who you are. Zo na si ti kha na thei awk rori ṭul. Amen. Cule a pahnihnak ah cun ziang si ti le, your authority in Christ. Bawi Khrih sungah hin ziangvek thuneihnak na nei timi na thei awk ṭul si. Cun a pathumnak ah ziang si ka lo ti duh ti le cun na hriamnam, your weapon. Ziangvek hriamnam kha na neih. A palinak ah, don't forget the battle is his. Na ral do reromi nangmah ih do si lo, amah ta si ti kha na theih ṭul. Second Chronicles sungah ziang a ti ti le, the battle is mine a ti si maw? Ral donak maw keimah ta si ti kha. Cun ah cun hinah kan vun zoh vivo ding i, cule a dang pakhatnak cu ziang si ti le, surrender and submit yourself to Christ. Mi hrekkhat in ziang ti ti le cun, Bawi Jesuh Khrih min Satan cu dawi la, Satan cu tlan men ding. Bawi Jesuh min in a dawi men men ruah a poi si lo tuk so ko. Ami Bible in kan siar ṭheu i Bawi Khrih min Satan cu dawi la tlan ding. A cumi ti la ziang si ti le, submit yourself and shun the devil and he will flee away from you. Mirang ah maw? Ziangtin nangmah le nangmah kha Khrih sung rori ah pe aw hmasa awla, cu ṭhen aw Satan kha dawi cun a tlan ding a ti kha. Mi hrekkhat cu niang kanmah nun hmanah Khrih sung taktak kan ti lo te Satan kan dawi rel cun hi men ding si maw kha Bible a run rel ding ko. Paul ka thei, Jesuh ka thei zo na si tiah ṭheh ṭheh kha si lo. Cun caan tampi ah hin a zo si ka biak i a zo kha ka si Khrih sungah. Amen. A ziang bik thuneihnak hi neimi ka si. Kan thei awk ṭul si. Himi ka vun ti tikah zo si ti le Pathian hmang zet JC Duplantis ka hmang zet si. Tu Pathian hmang ngai Louisiana. Pathian man tu nak yang Bible tlawng yang ti sa hlan la tla cun heavy metal rock stars si maw. Hi New Orleans lam ah khe bing mek fop duh ta na piano tum tla cu tu tla thiam tuk cu mak i mak. Cu hlan la tla cun a sual te nu le pa pawl in biakinn bek an hruai ṭheu i Khrihfa nupi nei la ṭha ding e an ti. Biakinn ka va khawm i Khrihfa nu dang pawl cu sikret sa lo hlir an si. Ke hmul met lan thiam lo hmul kiau kiau an rak khawm i kei cu nal zup zup le a khai rim hmui te nupi si maw ka duh. Ka pa nih mi thiam ti cu ai khai khai khai. Ka tuk maw ma yang ka tuk yang su yang kan ti kha. Ka tuk sur che Khrihfa nu na pawl ka hmul cun a ti cu. Cuvek mi lai ka rak si dah ti. Asinain ka Pathian man theitu Pathian man te ni khat ni khan Las Vegas te a haw ding ah ka feh i Pathian zaangfahnak malsawmnak ka thil rukmi menmen mai thawng a man lai ka ruk ti cu Las Vegas nunau pawl in thei ko ti cu maw tu a menmen ve lo si cu a vanzam man i tu le tu thleng rero men si cu. Kannih motor ka man pek ni kan buai rero lai ni vanzam man ni rak buai rero an thleng rero men si cu angki le bawngbi thlen in ni. A ṭumkhat lai cu kha Kenneth Copeland yang a ti ti le vanzam ka mawng rero i khan ah khan Oral Robert kha a thlah cu maw ṭe a haw ding ah. Vanzam par khan Pathian i biak a ti. Kha atu na vanzam hi atu World Harvest Church i Rush Parsley. Na vanzam a si nawn lo kha Rush Parsley kha pek aw i ti ti. A rek a ti khan vanzam par sin telephone ka vun ko Rush Parsley kha. E tu na vanzam ka ra king si na hnenah ka ra ṭum ning. E vanzam ka lei ual lo a ti cu. Vanzam ka lei ual lo ka cah ual lo ti cu niang a ti ti le. Si lo Pathian in lo kuat si ka ra ṭum ning hi na vanzam si. Bang bang thleng i hi. Pathian in pek aw i ti ruah himi jet vanzam hi ka lo pek si. Ṭhen aw ve ru men ko cu maw. Cu pawl i ziang si ka zoh tikah ziang hi tluk tiang an kai thei ti le cu Pathian i an zum lawng so an theihnak i thuk deuh deuh thuk deuh deuh kha. Ha Matthew tumpi 13 ah hlan lai ka rak sim dah kha nan cing lai maw. Pathian thu i kan theih dan a thuk deuh si cun a let 30, a let 60, a let 100. Kannih cu thawhlawm kan thawn Bawipa Pathian a let 30, a let 60, 100 in rak thluasuah aw. A hi lawnglawng a si lo. Pathian na zum dan le na theih dan a thuk deuh deuh te a lo cawisang deuh deuh si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pathian cun ah cun amah hi thuk deuh deuh in zum uh sila, thuk deuh deuh in kan free deuh deuh hnik uh si. Na vun free deuh deuh, a thuk deuh deuh na pan tikah cun a zo na si ti na theih tikah kan ti ṭheu kha. Hi kan naupa te, Taluk na va bang em ti sa, hi kur ko men ding cu hi amah le mah si zia ka thei tuk cu. Si lo. Ani ni san men cun Taluk lam lam kai. Na fang cang bu le bete thawn rori lai tlang mi original lai mi ka si ti ko, ni ko ding cu maw. Kan sinak kan thei awk taktak tikah Khrih sungah hin kan vun luat taktak tikah atu ka simmi maw maw um ṭheh so ka Bible hin ka lo pek ṭheh ding Bible cang. Kan cak sinsin si kan Khrihfa nun tla. Amen. Amen. Cun ah JC Duplantis ka iang ti, zin ka ruk i, ṭia ho ka feh lan khan khan ah cun Vegas i restaurant, hotel tum pipi cu an tang lam ah cun ba vek tlak um ṭheh cu maw. Ka va feh, ka ti hal le 7 Up in ning ka vun cah ve, 7 Up ka ding in lai fangah. Nunau mawi em em ai khei bombang ṭha zet. Rimhmui cel cel mawi ngaingai. A ra i ka kiang khan rak ra i, i vun zoh cun ka necktie lawnglawng man i, ai khai, 400, 500, 1000 man tikah a vun hmu ve ko, a ti cang ma cu ka nih suak te rel thiam ngaingai. I vun zoh cun ka sinak khan hi pa hi tangka tam nei si ti thei. A ra i ka kiang te khan zu in ding kha cah ve. Nangmah te lawng maw? I ti. Rulpi kom na ṭul maw? Ti in run sawm ti cu, you need a company? I ti cu. Ta cun ka zoh i, yang man ka ṭong la, ka ṭul lo e, ka ti. Oh, yang cu cu, nangmah te lawng cun na lungleng lo maw? Jesse Duplantis yang a ti te le cu, kei cu a thimi ka si, ziang man tuah thei lo ka si, ziang man ka tuah thei lo, mithi ka si, ka ti. Cu fala tangka hawl bombam cun in cu, oh, na rak thi maw si? Ani a khuaruah dan ca dang si cu. A upa pawl cu nan thei ko le, zate ka rik be ka pian lem lo ding. A na thi maw si ti, thi e, ka cang thei lo si ti. Are, ziangman na cang thei lo. Zaangfak na si, kum ziangzat na rei zo ti. Kum 27 ka si zo, ka cang thei lo. Mithi ka si. Oh, sorry to hear that, a ti, a feh lo, a ti cu. Cucu si, ani tina cun Bawi Khrih sung a thi ka si, Khrih a thar ka si, a vun phuan tikah, zo nih a ziangtluk rimhmui le tami man a pan thei lo, amah te tlan lala si cu. Curuangah Bible in a ti, "Submit yourself unto God and shun the devil and he will flee away from you." Nangmah le nangmah Khrih sung rori ah a pawl a, Satan kha dawi aw cu tikah a tlan hlo ding, a ti cu. Kannih tu sun ah ziang a tlan lonak ti le kan sungah hin stronghold timi Satan hrangah a kiretnak a hmun hi um ringring si cu maw? Siapa, thinsaunak ding thlacam sak aw. He, ka ti ṭheu, thla lo cam ning ra. Tu sun thawk in a nupi nih na sen kawk sinsin seh, rual pawl phunphun si sual seh. A cu ka lo dil rual lo. Thinsaunak dil cu khami kha dahnak si si lo maw? Mi hrekkhat cu ti, Bawipa, zaangfah le nangmah bang i duhdawtnak neih theinak ding i pek aw kan ti. A zo lakah kan um duh. In rel ṭhatu te le in duhdawttu lawk lo um kan poi si cu maw? Amah maw man lo, amen? Men tin rel si si le, a kha vek pawl in cu va kom hlah, ai kha ya, kan ti thlang si cu. Ziangruangah kan sungah kan luat taktak lo si. Bawi Khrih duhdawtnak na neih tikah ka lo sim ning. Zirnak ti hi, amen, amen lo ti ti le, na ṭha tuk aw, Pa Thawng, ai ka lo lawm tuk ti lawnglawng pawl na ziangtik hman na zir dah lo ding. Amah man lo. Bawlung seat tla zo sa, khat tal ve a dodaltu seat tum le nanmah lawnglawng ve lek reu la. Bawlung puai rak zohtu zohman an um zik lo si. An practice ti si ve, cu maw si lo? Sinan khat tal ve dotu a rak um ve ti lo, an do ciamco si le goal an phun lai cu ti kha parik dan an zoh thlang si cu. Thapek ti um. Curuangah Pathian zaangfah nih himi kan Falam Christian Church tla hi Satan in a sik un sa tuk dotu phunphun a ra tikah khami kha in dodaltu milai kan do a si lo i, ti le sa kan do a si lo i, mit hmuh thei lo thlarau sia kan do rero si. Amen. Cutiah Pathian sungah cak uh si. Ra hin ka lo pe ding. Kha Bible run zoh ding, Efesa tumpi 2 a fate 4 sin 10, ka nau, i run siar sak ding law. Kha rak ngai cah, pakhat nu pakhat ka lo cah ding. Efesa tumpi 2, 4 sin 10, cule Jini nu kha Kolosian a tumpi 3 fate 1 in 3, cule Solomon pa nang kha Kolosian a tumpi 2, 9 sin 10. Kan ngai ṭheh tlang ṭheh ding kha. Ephesian a tumpi 2 fate 4 sin 10. Oh, Efesa, Efesa, come on. Okay. Tumpi 2. Kha, ring nawn in siar ding rak ngai uh law. 4 sin 10. Sikhalsehla Pathian ih in zaangfahnak cu a famkim ngaingai ih in duhdawtnak khal a tum zet ruangah kan sualnak sungah thlarau lam in mithi cia kan si. Kha, kan sualnak sungah thlarau lam in mithi cia. Zo na si kha, mithi cia kan si. Cule, thlarau lam in mithi cia kan si ko nain Khrih thawn nunnak ah in thoter sal. Pathian ih zaangfahnak thawngin runmi nan si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in Khrih thawn vancung ram ih uktlang dingah amah thawn in thoter sal zo. Hi bangtuk ih a tuahnak cu ziangdang ruangah a si lo, Khrih Jesuh sung ihsin kannih in duhdawtnak a zum, a tumzia kha, Khrih ih in duhdawtnak a tumzia kha kumkhua daih, kumkhua daih, kumkhua daih in langter a duh ruangah a si. Ziangahtile nannih tla cu Pathian zaangfahnak in runmi nan si ih cuih runnak cu amah nan rinsannak thawngin nan ngahmi a si. Hi runnak ngah ruangah zohman porh aw ding an si lo. Ziangahtile nan ṭuan, nan tuah thei ruangih ngahmi a si lo. Pathian laksawng a si. Amen. Kan zaten praise the Lord ti seh. Praise the Lord. Hinah ziang a ti, nannih cu a thi sin Khrih a nung sal kan si tikah ziang ti, Khrih thawn pehzom awmi kan si a ti kha. Cule First Corinthian a tumpi 2, 6, 14 sung hrawng kan, 16 sung hrawng kan zoh ti cun, Bawi Khrih ih ruahnak lungput neitu nan si ti tla tel lala si kha maw? Ka lo pek semi Bible te ka lo siar tan i kha rak kau hi lo. Cun a zo si kan ti le, Bawi Khrih thawn kan pehzom awk tikah na theih ding cu, Bawi Khrih a neimi muahmuah hi a neitu na si, a neitu kan si. Ti u selaw, Pathian Bawipa kan zaten sim u si. Pathian Bawipa. Pathian Bawipa. Bawi Jesuh Khrih sung ih. Bawi Jesuh Khrih sung ih. Na retmi hmuahhmuah cu. Na retmi hmuahhmuah cu. Na Fapa Jesuh Khrih ka zum le ka pom ni sin. Na Fapa Jesuh Khrih ka zum le ka pom ni sin. Ka ta si ve zo. Ka ta si ve zo. Hallelujah. Hallelujah. Cun ah cun Bawi Khrih a neihmi hmuahhmuah kha a pehzomtu na si tikah cun zo dik awla. Kannih hi assistant kan si nawn lo, co-partner kan si thlang. Maw zo dik aw. Pathian in a zate thil tuahmi mah Khrih a ret ṭheh, ziang tluk in duhdawt si mi thei mi ku si maw? Cun ah hin kan ṭong hrimhrim man tla, kannih Laimi santlai lo te America kan thlen tikah a khami hrimhrim kha va phiat mi ku si. America si ruah tu kan nau duh ti man an ṭhangso ciamco cuang ding le Pathian a duh ciamco cuang ding tinak a um cuang lo. Pathian ih a zumdan thiam hi ku si. Mi hmuahhmuah sipuan tuan an awng men cuang lo, a zo pawl lawng si an awng men. A ti dan a thiamtu pawl an awng men si cu. Si lo. Fale tla tampi kan nei ko ni sinah hrekkhat fale kan lung a tawk cuang tu an um so ko. Ama man man lo, man tiu lo. Ziang ruah, nu le pa ti lungawiter dan thiamtu, nu le pa ih a ti zong dan thiamtu te ih kan lung a khoih deuh tu an um ve lala si cu. Maw? Cun ah cun Pathian tla in duh ṭheh ko nain amah nih sin a lak dan, a thiam dan tu te an rak um ve so ko. Curuah cun himi lak dan thiamtu ziang si ṭul thlang kan sung ih stronghold in ṭawnṭemtu hi kan ti thla ning ding. Mi hrekkhat zoh ning uh, an paih lo si lo. A siang te maw, mi thurel siat mang zet hi an um lala. Mawh ka puh nai lo, ziang ruah ti le an sungah pakhat khat ih an nauhak lai maw, an sentet lai maw, ziang maw. Mi hrekkhat iksik nei zet ti tla an um cu, anmah tla an duh ve lo, an nunnak hi. Pahnih an cang, a hrekkhat khat ti te maw, thintawi thinheng reng an um, lunghmui dah lo. Mi hrekkhat zoh, leksawng ya vek tla, ṭha zet a man tlun le tla va pek aw. An lungkim thei dah hrimhrim lo an um lala cu. Atu kan naunu te khan vekin, atu kan zir vialte ka hmuh dan, Pathian ih hmuhter dan a dang zet cu. Hrekkhat tete vun zoh. Phun phun in ruk ka ti ṭheu bangin mipa pawl tla cu zoh, ziang tluk kan, atu kan naupa ti man, a thar ih ziang man hi ti a hel rero men si ko maw? Atu nunau tete zoh na bawng ve tete New York ka feh tikah tet thei bik a la hei. Voi tu chawng bangin an ruk ve thlang si si maw? Tet ket ket. Ka zoh tikah hlan lai a rum cia zomi si si maw? Lai lai kanmah tein ma bawmi kan phoih thei lo, pakhat in bawmi kan phoih si si. Amah ri si dir sak si si maw? Cuti rori a rak um dah ve. Kannih, atu Mirang pawl bawmi an ruk in mipa pawl hi tlak si tet to tek lang kho ruk hi maw? Kannih Kawlram ah pasu kan rak ruk ve sil zo maw? Nan rak ma, a cakami caan nan thleng dah maw? Pasu khi to ka tek lang kan tang nen kan hrui lam a tawi nawn. Kami san tlak rak thleng dah si maw? Nannih nan thleng maw thei lo. Cule a um lala nunau hrekkhat ni nan ruk tik tlak hi phiak vurvo ko, nan ruk si cu maw? Atu mipa pawl yang ti bawng men ruk. Sau kiar kiar an phiak phah ve ve lala cu. San hi ti her bawng mi te san sin yang san ka thleng lala. Bel ba tlam kan tang lam a khawng lawng bawng mi tu me kan ruk dah si lo. San hi her rero si cu. Ka zoh tikah ziang ruah si ti le himi pawl hi study kan tuah tikah an life sungah, an nunnak sungah ṭawnṭemnak a rak um i a si, ṭawnṭemnak, attention, full attention hi an rak ngah dah lo si. Innsungsang in a thawk cu maw? Na innsungsang tla ziang si, ka innsungsang tla ziang si ti le, hi pa te ziang hi tin a cang e kan ti te. Nu le pa duhdawtnak ṭha te thununnak sungah zirhawknak, luatnak a neih lo tikah a vun ṭhangkai mi maw? Kan dung Mirang church pakhat ah thu ka sim lai, a pa le fa ka ti leng tuk i, nang kha he a ti a kawk ca fate kha. Lai in ti seh le, nang lungruk pa hi a ti a kawk hi, a kiangah ka ding ti kha ka thei lo, a thei lo. Kawk ka fapa, na lung a ruk tuk lawmlam a ti. A vun her i vun hmu cun ka sut siseh, khuitawk in hi pa te ra suak si pei ka mangbang si, ka ti si. Cun huk te a thei thlang si. A fapa kha lungruk pa te kawk hna nan, a lungruk pa sinak nan zo si a nu le pa. Anmah si cu maw? Cun ah cun minung caan tampi kan hmuhnak a hnah lawlaw mawi le a rah mawi lawng kan rak tum nan a hram ah ziang tin si a rak um rero ti kan thei lo mi tampi si. Cun ah kan hram hi a thianghlim tak ah, thutak ah kan run peh awk taktak. Bawi Khrih thawn pehzom dan kan thiam tikah kan rah hi maw? A mawi lawng hman si a thlum cuang si cu. Mi hrekkhat cu rah mawi mawi in rah thlang a, va rah mawi ve kan ti lai lam khi khuai hen ciami lingmaw ti ve kan si cu. Na nei dah maw ka thei lo, khuai hen ciami lingmaw ti ka lo sim ding. Va zoh la, a lingmaw ru sin a ti zum lo so kho. A car ṭheh cu si lo. Sihmanhsehlaw mi hrekkhat kan Khrihfa nun ih kan rah ca mawi zet zet ca bang nain mi in ei ding in vun sur tikah a tihal hman kan riamter lo, a thinhengter riamri si cu. Hi lingmaw hi zet zet ka pek ei, a ti zum hman um lo kan ti kan hlon si cu. Cubangin kan hram ah luatnak taktak hi kan ṭul so kho maw? A hi pa hi a khami nu he ti si lo, bawm awk kan ṭul cio a si. Amen. Pathian in hin bawm awk ding cio ah hin in retmi a si. Pakhat le pakhat vuak thlak si lo in kan bawm awk cio a ṭul si. Mipa le mipa na va ko caan tam ka zum si, nehhnu ah tu home cell kan thok thlang. Praise the Lord. Nehhnu ah men fellowship ti kan nei ding si. Mipa hi pumkhawmnak. Nunau tu nan thok thlang women fellowship. Cutikah kan mipa tla si speaker dang kan ko ding ṭha ti mipa nun tla in zirh ding Pathian thu in. Nunau tla speaker nan ko ding, nunau lam in ṭha te fiang tein nan zirh awk ding. Thlarau lam ah kan vun thian cak tikah cu maw? Oh, hallelujah, a nuam tuk so kho. Innsungsang nupi le fanau kan zoh awk dan tla cu mi hrekkhat pa le pawl tla cu zaangfak tuk. Nan nupi cu nan nei ve ko, nan nupi thawn nan vun pawlkom ve, nan khuaruah rim nan pawl lai fang man ah, nunau dang kha nan ruat rim tu tampi nan um so kho maw? I bum rimrim lo. Kan thei ṭheh ko si. Ka lo sim ko ding ka cu fiang te cu sim ko ding si. Fiang te cu kan sim lo lo kan luat si. Amen. Mi hrekkhat tla cu dang nan nunau pawl tla nan pa le ti cun dang nan mitthlam ah cun he kai hi tal mi balak tum si le hi tal mi tum cha cha kan nan duh ve si cu maw? Bomban cha cha kan pa hi na balak hi si lo lo lam ah suak nan ti cu maw? So ti ko. Caan tampi ah cun atu ka lo sim ning. New York tiah ka hawl lai ah Pathian zaangfahnak in i sim i a zo nan si, hinah nan pa hi si lo lam peng a feh, tusun caan ah ṭap rero in na um rero si, zo na si suak aw ka ti. A min ka sim lo ni, khuitawk ra ka lo sim lo ding. New York ka sungmi si lo, a rai ṭap i. Atu hi nupa kan si menmen, fate pali lai kan nei zo i a mawi lo ka ti, nupa kan si menmen si. Ziang si, tuni na simmi hmuahhmuah cu ka notebook na ong in na rel vek rori a cang si, siapa aw, ka ti, ṭap ciamco. Rei lam si ning, kawhhran upa so kan si, ka lo sim ning. Tunah kawhhran sungṭuantu le ziang kan si ti men ruah kan luat a si lo, zate mi thianhlimnak hi kan famkim ning si lo, nikhat ni nikhat kan feh ding. Kan feh sungah ziang si ṭul, kan sung ih in ṭawnṭemtu ih kan luatter vivo ṭul si. Kan phuan awk ngam ṭul si. Mipa le mipa tla va feh uh, ti ṭhimnak ah i bawm aw. Himi sunglam ah hin mi hrekkhat ziang si ti le mi kan zoh ti vek tai. Khur lam ih khuaruah zoh tam tuk so ko. Tawpnak mi ka lo sim ning. Himi pathum in so ko kan nunnak a siat rengtu. Nambat pakhat porhawknak, nambat pahnih sum le pai, pathumnak ziang si sexual perverted spirit an ti maw Mirang in. Hi si lo lo lam sexual ti dah mi nupi fanau sual lawnglawng si lo. Hiti kan khuaruahnak khal mi kan zoh tikah a le heu cutin khi kan khuaruah hi cak tuk so ko maw, phunphun in kan sualpi ṭheh cu. Na khuaruah na zohnak mi tlai maw, zan mi tlai tawlawng ko na tuah thei si cu maw. Amah mah man lo, amen. A nunau tla seh, mipa tla seh, kawhhran ah kan sim ngam lo cio cu pastor cu vek lam ram sim. Himi kan sim ngam lo ruah Satan in advantage a lak i, Satan a khun kawng a lak i, kan fale thleng tla in siatsuah ṭheh thlang a si. Hei cu ka lo sim ning, fiang tein, cu fiang tein kan sim awk te ralrinnak hi ra a si. Atu cu thimnak Chicago na feh ding, signboard zianghman siar lo na feh, accident na cang rori ding si. Si lo. Lamkap ih signboard a nganmi hmuahhmuah na ralrin ṭul si ziang ruah. Nazi pakhat a meng cu zet lawng na feh thei ti um. A rek a cuk a lamzin rem rero khan a lam a ke lo. A ziang kher. Va feh a bang, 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 accident na cang ṭheh ding. Sign timi pawl maw Pathian ralrinnak in pek ṭhehmi ziang ruah. In duhdawt tuk ih amah vek a cak le thluasuah tampi conak ding si. Hallelujah. Amen. Cu ruah kei cu fiang tein ka lo relpi duh si nau le u le nau pawl. Kan pawlkom awk dan ih hansawng ih pawlkom cu kei cu ka bang tuk so ko. Ka nau le Khrihfa nun le a khui tawk maw i duhdawtmi men tla ka duh nawn lo si. Luat la cutin cu ruah a luan ciami ni zan tla ka ti ka. A luan ciami maw maw phur rero tu si nawn lo in Bawi Khrih ah kan luat pei. Amen. Duhdawtnak tak tein pakhat le pakhat lungton tein Rek kha cu fiangte ka lo sim duh i maw? Kan ti kha thinhennak kan suak si maw? Nizan i ti zia kha cu maw ka lung a kim hrimhrim lo si. Kha ti ding si lo cu. Ziangruangah na lungkim lo te cu pakhat khat khan ah khan nangmah khan kehrawl awknak Satan na rak pek ruangah na lungkim hrim lo si. Thudik thuman lo rel tu cu, nizan i ka nau ka u cu ti ruahmi cu ka lungawi zet si. Ka nunnak ah. Asinain na theih lomi pakhat kha cu maw ka lo sim duh i, cutin, cutin, cutin rak si ka bo ah bom ka ṭul so maw? Ti le tla cu a la. Piahtana hi maw? Piahtana si nawn lo so. A lo cawisangtu promotion a lo petu a si. Atu nan feh tikah hi ka lungawi zet nau le pahnih nan innsungsang Pathian thluachuah lo pe sin seh. Jini pa te seh, Afe pa te seh, himi hi elder lawng an si lo, pastor dinhmun ihsin lo hruai rel tu an si lo so. Kei ka nun ah cun maw ziang si, kei Pathian i hruai bek in, a hrekkhat cu pastor ti title an pek lawnglawng in pastor hna an ṭuan ti cu si lo. Kei ca ṭuan rero tu i Pathian min nan dunglam in si lo cawisang tu ding Pathian retmi ka si. Amen. Lo cawisang si ne, cu lawng man cu tu ṭuantu, sung ṭuantu pawl nan ṭuan ve, nanmah i Pathian laksawng lo pekmi lungawi te nan ṭuan ve, nan u pakhat nan dung ihsin a lo cawisang tu ding Pathian i pekmi in a retmi ka si. Kan ṭang tlang ning, kan zum tlang ning. Amen. Cun ah hin nau le pawl a hrekkhat tla cu ziang si kan sungah hin a hma te rak um tikah sizung lamah siua te, si aire te an thuh tikah tlun lam in ca bang i hi plaster te tlun kan ben tikah cun a dam a bang nak a sung lam a hnai ringring si cu maw? Cule melte mi an tok ai ti hlah kan ti lo ni khi a sung lamah kan dam lo si cu. Pawl i an ti a thih makan sui makan an ti si maw? Kan thei ko kha maw, Lai ṭong nan le ṭul lo. We look like the golden plate, nobody don't wanna touch, you know, so sensitive. Kannih kha kan sensitive tuk cu. Ai, Lai ṭong ziang kan ti la, la sensitive lai ka ti nawn lo. Si, kan sung hi a no tuk mi a dai dai thei lo pawl kan si cu. A si lo lamah kan sensitive zet i sinan Pathian Thlarau Thianghlim in zirhmi hrimhrim man ai kan sensitive lo cu Pathian sim rero. Kan thluak sungah buai tuk tikah hin pan dan hi kan hman nawn lo. Cu ruang cu ziang si. Nannih cu Khrih sal ah tho sal nan si, Khrih thawn a pehzommi nan si ti kha. Cu ruah cun Khrih sungah a luatmi ka si ti thei aw ring si. Amen. Kha pakhat mun zo ring si. Cu ṭheh hnu ziang si. Kolose tumpi 3 fate 1 in 3 ah kha zo sita ka fial kha. Jin i num. Colossians chapter 3 verse 1 to 3. Nannih cu nunnak ah Khrih thawn thawhter nan si zo ruangah Pathian vorhlam kap Khrih tonak vancung khua i thil ah khin nan thinlung bun uh. Vun sim rih. Vun sim rih. Leilung tlun thil pawl ruat loin vancung thil pawl khi ruat sawn uh. Ziangahtile nan thi zo i nan nunnak taktak cu Khrih thawn Pathian sungah thuh in a um a si. Ei, mi nih cun, yes, ti le hinah cun va ruat hlah uh ti si nan, ruat hlah uh ti si lo i, nan khuaruahnak mawi khan ah va reng hngat aw hlah uh a ti kha. Don't set your mind upon worldly things, set about things above a ti cu ziang si ti le cu, nan ruahnak maw va kha, va hngat uh cunglam i lo kawhnak ah. Hi leilung tlun ah va hngat aw hlah uh a ti si kha. Maw, va ruat hlah uh ti si lo, va hngat aw hlah uh, va bun aw hlah uh a ti kha. Nan nunnak hi a ti hinah ziang si ti cu. Nannih Bawi Khrih ah nan thi, nan nunnak i Khrih thawn a ti. Ziangtluk in a famkim tel ma zoh maw? Nan nunnak i Khrih thawn Pathian sungah thuhruk in nan um zo a si a ti kha. Zoh ning uh, Satan i tawhban hman kan si lo so kho. Amen. Asinain ziang tikah lo ti ding, na duh lo i khan a sung ihsin na vun tolh suak tikah na ke mei na lo dir ding si kha. Si maw si lo, amen? Cun ah cun ziang si, kan ruah dan, kan lungput tlai a thupi tuk. Na lung na put dan in ziang a ti. Where you set your mind, your feet follow a ti Proverbs sungah. Khui ah na lungput na ret timi na ke na thlun a si a ti. Si maw si lo? Si. So, tu sun tu zing caan ah hin kan khawm ning ti a ka feh rori ning. Kan siapa tla rak thleng e ti. Hinah khawm kan duh tiah kan lungsuak khat ti ziang si. Kan ke na feh si maw, ṭawk kan nei lo man in rak sawm ding lo, ka khawm ve ding, hi rak kan lungputnak cak si, si maw? Cu lo khawm lawng man si la kha, oh, JC Penney ah, tu ah 50% off, 75% off, ka va lei ding ti kan lungput um ti cun, ka ziang tluk hlah seh kan pok rori cu lawng man si len, kan farnu te ṭuan ti, ani tla discount nei si, kan ko pei, kan ruai ve si, si maw, khun si thawn. Kan lungputnak kan ke feh rori si. Cule ziang a ti. nangmah na si a ti Proverbs sungah. A man think in his heart, a man thinks in his heart, so is he, a ti. Na lung na put vekin nangmah na cang, a ti kha. Kan Khrihfa nun ah ziang ruah kan complain ringring, kan lungkim thei lo ti le cu kan sung ih in ṭawnṭengtu ih a free taktak lo si. Kha Samaria nu tla Jesuh thawn rori a to tlang ko nain a lungkim thei rimrim lo. A tawpnak bik ah Messiah runtu a si ti a theih tikah zo ti ku. A free taktak tiah a zohman pek a tlan le khua pumpi Samaria cak bik evangelist nunau pakhat a cang a si kha. A va sim ṭheh cu Messiah kan ti rori ka tong so ko, Messiah ka tong a si ti thlang cu. Cun ahcun kan lungputmi hi va hngat hlah uhsi, leilung thilri le a chini par ah a ti kha. A chini muahmuah thleng ding a si. A thleng aw dah lo tu cu zo si? Jesuh Khrih le thu a si. Amen. Kha pakhat kan vun zoh ding kha. Kolosia tumpi 2, fate 9 le 10. Rang bikin pakhat kan vun zoh ding. Ziangahtile Pathian sinak cu Khrih a nungmi sinak sungah famkim zetin a um ih, amah thawn nan pehzom awknak ruangah nunnak famkim nan hnenah pek a si zo. Zoh tik uh, ziang sin pek kha. Pathian ih famkimnak maw cu khui ah ret a ti? Kha kan zate kan sim ding. Pathian amah ih famkimnak maw cu khui ah ret? Jesuh Khrih. Vun sim rih, khui ah ret? Jesuh Khrih. Kan zate vun sim rih, khui ah ret? Jesuh Khrih. Cumi Jesuh Khrih cu zo si a pehzom? Zo in si an pehzom? Zumtu in. Kanmah in kan pehzom si lo. Cuti kan pehzom tiah Pathian ih famkimnak kan sungah um, nang hi authority le power. Thuneihnak Khrih sungah neitu na si, neitu kan si. Ziang thawn a bang zo ding, ziang fate ṭengṭeng man va si awla poi si lo. Ha, football, Mirang football kan hmu hi maw? Bawlung sit tla seh, biazo khaw la. Bawlung sit rel tikah zo si um referee. Referee zal sungah in ziang si, yellow card, red card ti vek ret men si maw? A ka ziang si, ṭong tla ṭong ṭul le lo, an ti sual cem si le. A van dan cawl tak ṭheh men si zo. An vun el cem cem si, a el duh le lo. A ti le cu suak ti lan suak men si lo. Kha kha dinhmun so kha na si, Bawi Khrih ah. Nang a va buaipi rel, a va ṭahpi rel nun so, Jesuh Khrih ah Satan a ra si le, Bawi Khrih ah nungtu na si, Bawi Khrih ah thianhlimnak le amah luatnak na nei te cu ra si le, hik, na kanpi a mei aw, lukun te na phan an man sar man lu, la la la. An ti ṭheh ma u lian ci ti bang pakhat pa, sungdok si, ine sungdok si ṭha tuk i. Ekin a feh va, va suak dah lo ve, ten va zoh tikah phanat lawng a tang ti maw si lo. Rak dok viar seh si kha. Cun ah cun zo nih ko, Khrih sungah a pehzomtu Pathian sunlawinak, aw, nau le pawl maw? Ai, a mak lutuk so ko. Bokan lam ka feh, Mizo veng le Paite veng bawlung an si kha kan va zoh ve, loudspeaker pakhat in kha Mizo pa au cio an zoh i. A lak thiam thiam, tlanpi, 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 tlan vun tun a goal cu, thiam lutuk, thiam lutuk, hallelujah ti lo thei lo a ni. A rak ti, kan ni thei si cu, a uar zia cu, vanram ṭong thawn hallelujah ti lo thei lo a ni, thiam lutuk a ti kha. Si kan nih kai hallelujah ti thei lo lo, rori so kan ca sunglawi tuk, ziang vek dodal ram ra cun amah sung kan free tikah ziang vek dodal kha le yellow card warning na pek hmasa a awi lo si le cu red card na pek si suak ti si men si cu. Si lo maw kha kha? Curuah Bawi Khrih ah ziang vek ka si te luatnak na theih tikah na rawl ei, na ca siar, na Bible siar le Pathian thu na ngai zia a thaw tuk a si. Amen. Amen. Hallelujah. Tini ko, kei hi Bawi Khrih ah mi luat ka si i Pathian ih famkimnak Bawi Khrih sungah a ummi a pehzomtu le a cotu ka si. Hallelujah. Simon in nanmah nanmah thinhennak maw, lungawi lonak maw, sualnak maw lo do le tla, Pathian sungih thuhrukmi a sinak cotu ka si si lo maw? Curuah ziang a ti thlang, Jesse Duplantis tirin ka lungawi tuk. I can afford to sin, ti cu. Sunglawi tuk na romi maw cu, ziatin ka va thleng duh ding khimi sualnak thawn cu ti thlang cu. Hami ka theih tikah maw, ka Khrihfa nun ka khuaruah men ih ka ruat sual pang ding ti ka ṭih tuk thlang si ko. A sunglawi tuk comi ka si, a sunglawi tukmi pa na si. Amen. Kan fale, kan nupi le kan zoh dan tlai ka ti sual pang ih ka phang tuk, Pathian i bawm aw ti thla ka cam lo. Thlarau Thianghlim lam i hruai aw. Kan nun ih nikhat hnu nikhat nan upa hi Pathian i phelh vivo, i phelh vivo, i thianter vivo si. Curuah cun Famkim nun ah zate kan kai cak duh si le ka ti bangin u le nau pawl, pakhat le pakhat kan bawm aw ning, kan tipung hi zaten kan lutlang hi a ngil tikah kan tidai khawlmi tla a sang in a cak bik um si. Kohhran ti tla cak si. A hrekkhat a cak, a hrekkhat a tawi, a hrekkhat a melte a lai. A tangta bik level lawlaw tidai hi a khawl a thei ding a si. Khale, pakhat kan vun zoh ding. Cuti a kan theih thiam ding cu zo si kan do rero. Kan do rero mi kohhran si lo, minung taksa si lo. Kha Efesia tumpi 6, 10 ihsin 12 tiang kha ka nau nang i vun siar sak rih law. Maw zo si ta vun ka pek, maw ka pek rih lo ti. A ca nangmah vun siar ning law, aw ring ten zaangfahnak in. Efesa tumpi bung 6 cang 10 aṭang 12. Ai, Mizo ṭong tla suak la lai. Tu sun tla na duh duh na sim ti ka tawk deuh lai. Kha rak ngai si law kha. Ring zetin. Efesa tumpi 6 te 10 ihsin 12 tiang. A netnak ah Bawipa thawn nan pehzom awknak le amah ih cahnak ruangah nan thazaang cu cahter sin uh. Satan bumsiatnak do thei dingah Pathian ih a lo pekmi ralthuam kha hruk uh. Ziangahtile kan domi pawl cu milai an si lo. Van ih a ummi thlarau sia cahnak pawl, uktu pawl, thuneitu pawl le hi a thimmi leikhawvel pumpi uktu pawl an si. Zo si kan do dah rero, ti le sa kan do maw? Do lo. Mithmuh le thei lomi ral le mithmuh thei lomi do hi a ṭihnung zet si cu maw? Zo ni pala hi ruat tu sun caan nuclear bomb ti ve kan thinphang ro, kan hmu thei lo san thli lakah ra tikah mi that ṭheh si cu maw? Cu ruat cun, yes, kan in nan ralthuam kha rak hruk ṭheu uhla ti kha. Salvation, runnak timi lukhuh, Thuthang ṭha simnak keden a ti kha maw? Cule rinfelnak timi ṭaphaw a ti kha. Si lo maw? Righteousness. Cule faithfulness hi ziang kan ti kha lai. Rinumnak. Felfainak ṭaphaw. Rinumnak timi taikhap kha khap uhla. A mak tuk. Ziangruangah rinumnak taikhap a ziang hi na in khap ta? A mak ngaingai so ko. A dik be um ṭheh. Na ṭang na lungta, na lungruahnak sin na thianfai. Rundam Bawi Khrih sinak khuaruahnak thawn na vun khum aw tikah, Thuthang ṭha sim na feh tikah, na felfainak a um lo a si cun zohman in hi pa cu ai khai a kai sim lawng si, a nun ringring si, awi tlak si lo ti tampi um si cu maw? Zoh ning uh, ziangruangah kan Laitlang ram ah dap ro ti pawl tla an thusim cu ṭha lutuk si. Asinan zohman an ei poih nawn lo, ziangruangah an nun in a langter nawn lo si kha. Ralkap tla zoh ning uh, an taikhap ah a ralring zet in a bom an khai, zian dawng an khai, tam in a rori si cu maw? An meithal va ṭha zet hmansehla an taikhap kha tlak lo in a pelh lo in sehla kha kha an feh ṭha thei lo si cu. Si lo maw? Tu mino tampi pa bawng mi pelh nan an hruk khi zan an lam feh lai ram pai feh bang an feh lo si. Pala tete nan uar zet lai sa mai cu. Ni thei cu ka fanu te tla zoh ning, zoh ning, ka bawng mi man ṭha te hruk thiam le tin na fate cu lo cawn sak ning ka ti. Ah, ka pa le. I ti theu ring cu. Ai, khai na tlangval pa te pakhat cu motor ka vun tuah ve ka zoh i, khai, ka lu ka lei ro si, a bawng mi khai na na hruk si cu maw? Ah, sungkhum bawng mi maw lang te ama cu motor hei khoi. A dunglam ka zoh, mak tuk. Bawng mi ruk kha thiam lo motor tuah lai si. Ani ku caan tampi tin cu ruah cun kan felfainak. Kan felfai ruah, porhawk ding si lo, ziangruangah kan felfai? Pathian duhdawtnak na theih tikah, nupa hman ai maw, ka nupi in ziangtluk i duh, ka pasal in ziangtluk i duh, kan duh aw tuk tikah, hmu aw lo hman va si hmansehla, titsa kan nei lo si. Amen. Cun ah caan tampi a Laimi nunau pawl ka lo fak zetnak le ka lungawinak. Nan pasalte ramdang an feh. Reipi um hmanah felfai tein an tlun ding ding tiah nan rak hngak ṭheu. Ka lo lawm zet a si. Cumi cu tampi miphun dangdang lakah Thuthang ṭha ka sim tikah ka lawm zet. Cuvekin hinah ramlam tla seh Khrihfa tak simi pawl cu zoh ning uh. An nupite zoh ning uh, an pasalte Iraq lamah ral an do rero, hinah lamah, thlacam le Pathian. A hrekkhat cu zoh ning Pathian a tel lo ti ang si. Ai, anih tla duhduh ko ning si, kei tla duhduh ko ning. Satan cu lungawi tuk so ko maw? Ṭhuat ṭheh, Satan hrimhrim zaangfahnak a um lo. Ziangtin na siat ding, ziangtin a hnen ihsin ummi ka fir thei ding, ziangtin an cimit ko ka tuah ding. Pathian thu kan tel lo, kan Kawlram a tuarnak tla zoh, ziang ruangah? Pathian duhnak si pei maw, in sut si. Kei cu ka ti, Pathian duhnak si lo. Pathian in mi a that lo. Sihmanhsehlaw zoh hnik uh. Ziangtin na ti thei? Zo, Job ah va zoh uh, a ti si maw? Job sung zoh hnik uh. Satan in, Pathian in Job zumnak a rin tuk tikah, a pi zo in si thah tum, a that ciamco. Satan si cu maw? Kan Kawlram ziang an cang, Pathian an zum lo, Pathian theih lo tikah, Pathian ih huamhimnak an co nawn lo si cu maw? Cun himi sin Pathian theihnak cang hram ko seh, ti cu thla kan cam a si. Amen. Curuangah u le nau pawl, kan nunnak kan sungsang ta seh. Aw, siapa, sianu ah cumi a khami a thla an cam sak lo, ziang tluk kan ti man ah ziang seh. Kan sungah hin Pathian halnak, free-nak taktak va um phot seh. Satan ka retnak a hmun hi pek hlah uhsi. Amen. Cutikah ziang seh, a tla vur, a tla vur. Kan khuaruahnak a dang vivo. Kan free taktak ti a nuam tuk si Pathian kan biaknak. Curuangah cun nenu bik ah ziangvek hriamnam ha na neih ti hi a tawpnak hmai kan zoh ding ih, cumi cu ring nawn ihsin, ka nau i run relsak, i run siarsak awla. Second Corinthians a tumpi 10 fate 4 si, 6 tiang kan ngai ding. Maw, ring nawn in zoh, Emma pa maw, zo si Bible na nei? Okay, Emma pa kha. Emma pa nangmah ring in, ring nawn. Second Corinthians a tumpi 10, a fate 4 sin. Himi sin kan hna pei kha. Cun tuisun caan ah zianghman ka sungah i ṭawnṭemtu um lo. Cun zaangfahnak ka lo sim ding. Thlarau Thianghlim in kan ning natter thei si ko, ziangtin kan ning natter thei, kan thinhennak cu lawng hman si lo, sual kan tuah lawng hman si lo, hi zoh hnik uh. Pakhat le pakhat kan relsiat awknak khal in hi Thlarau Thianghlim in kan ning natter a si. Ṭhangso ding tlaithlatu a si. Cun himi hmuahhmuah thianhlimnak ihsin Pathian hnen kan pan pei. Second Corinthians a tumpi 10, 4 sin 6 tiang kha ring nawn in siar ding kan ngai ṭheh pei maw? Ziangtluk cakmi hriamnam neitu na si, neitu kan si ti kan zoh pei. Raldonak ih kan hmanmi cu. He kha, raldonak ih na hmanmi cu a ti kha. Leilung hriamnam an si lo. Hey! A cak zetmi Pathian ih hriamnam sawn an si ih, ralhau hrawng khawh zetzet siatbalnak ih kan hmanmi hriamnam an si. A dik lo ih thu el awknak cu kan siatsuah ṭheh. Pathian kan theihnak dingah puarthaunak thawn an dawlmi khamtu hmuahhmuah kan bal ṭheh. Minung ih ruahnak cu sal bangin kan kai ih Khrih thungaitu ah kan cangter. Siar ring te. Siar ring kha. Khrih thungaitu nan sinak famkim zet ih nan langter hnuah thungai lo pawl cu kan hrem thei ding. Ei, zoh hnik uh, kan sungah midang hrang ka sim lo, kanmah le kanmah tla seh. Caan caan ah minung pahnih kan cang cio si lo maw, zoh hnik uh. Paul a ti bangin ka duhmi, ka tuah duhmi, ka tuah thei lo, ka tuah duh lomi, ka tuah ring, paziat kan um si. Amen. Kan cang lo maw? Thil ṭha kan ti ko na, kan theih ko na, kan ti kan tlung ringring. Kan cang lo maw? Kan cang ṭheh si. Cuti ziang si a ṭul thlang ti le Pathian thu sung rori kan ap ih amah thu rori kan ci awk thiam a ṭul si. Cutikah Pathian thu ah kan mun cia te kan sungril kan luatnak, kan thinlung ah seh, kan kal kan pennak ah seh, a lut ṭheh ti ziang si. Thungai thei lomi a dodaltu hmuahhmuah tla seh, a ṭhiat bal theimi hriamnam neitu kan si a ti kha. Cun na hriamnam ih Satan in hman a duh tuk, ziang ti lo ṭhiat bal thei, na meithal kei ta lam kap lo in a lo herter ih nangmah a lo kapter tiah thi ṭheh rei si kha. Sungsang maw na ṭheh si? Si lo. Curuangah hin merek nan ti tuk ṭheu lai zong mah le mah that aw meithal in. Khami meithal kha amah lam si, hi ta lam si, a thi lo ding si cu. Curuangah na hriamnam neihmi, ka hriamnam neihmi a sunglawi tuk, a cak tuk ti kha Satan in kha thei si. Ruah hi ziang tluk man va sur rero man si la, innsung te na to ring seh cun na ciar lo ding. Man lo, man maw? Amen. Ziang tluk man ruah tlak seh, ni thawng te na khum aw ring, na ni thawng khum dan kha nangmah um ring seh la cu na lu cin lo ding si. Pastor pahnih Kawlram ah kan rak nei, an hmin ka sim lem lo le, theitu nan um le, pakhat kha ke hi ta lam, ke lam ṭha lo, pakhat le a vorh lam ṭha lo cu. Ta kei kha ka rak ruat lem lo. An hmin ka sim ko ding, kei le Sia Hung le Sia Lian Kham vanram thleng zo ni cu. Khawm tiah kan tlung. Ni thawng kan khum pah kan vun sai. An ni pah le, si nan ni re, zo ni zo ni, khi pastor te pahnih. Ni thawng kan khum tlang ve thu an rel ih. Pakhat le thawng ca lai, hi ta lam a ke ṭha lo, pakhat le lam ke ṭha lo, lam lian pen te ni thawng kha lai ah. Nan pek phah le, i nan thlen cun an pan in an cian hem tu cu. Caan tampi ah ni thawng ciar lonak cu kan keng rel nan kan peng phah, kan lut phah, kan peng phah, kan lut phah, kan ciar ṭheh si. Ni thawng nei man kan bang lo si cu maw si lo? Amen. Cumi cu kanmah tla kan si thlang so ko, tu ah hrekkhat cu kehlam a peng nan maw, hrekkhat cu vorhlam peng nan maw, ni thawng cu kan ei kai ve thlang cu maw? Kan pal tikah peng lam ah kan pal ve te lam ah a lai ni thawng lawlaw ka tang ring cu. Caan caan hi ti kan zun te kan lung a pom sawn si cu maw? Jerusalem le Jericho i meng zet a hla ti rero nak nak in maw? Hi thupi sawn si cu maw? Curuangah na nunnak ah ziang lam na peng ruah na ciar. Mi kan tong hna, "Aw Bawipa, keimah i thianter aw. Keimah si maw nang ka lo ṭul sawn midang hnak hnak in?" Si lo maw? Na hriamnam in man thiamnak in pek, Bawipa, cahnak in pek aw. Ka sungah himi a tang lai si. Ka ngaidam thei lonak hi tang lai si. Curuangah kan hram hi ni ziang sa tang cu hrekkhat cu ṭihphannak a tang. Maw? A hrekkhat ngaidam thiam lo kan hram ah hin cumi kan hram tit kan i tin ding a chat si cu. Cu a hrekkhat i ziang a chat thlang rebellion spirit. Lungruk keukeu thungai awi duh lo. Anih te ziang ah cu khuami thotho khuami pakhat kan i fiang thimthiam ciong ma si. A tlawngkai mi ka kai ve ko si si. Kan deng aw si. Rebellion spirit is witchcraft. Hnam a si a ti so maw Bible ah. Hnam tu a si. Thu awi duh lo in hnam in a lo tu a si so. Cumi pawl a tan a hrekkhat ziang si. Kha. Mah le mah za thiam ringring an um cu maw nunau hrekkhat tla nan um ding. Zokhal ziang man ti le nanmah te nan nun nan ruat, nan ruat, nan ruat, nan ruat, nan ṭap thluah thluah men si cu maw? Kan sung khan ah zo siam ka u nui ka kawk ri tha dek si a tutum ka ton cu a cak zet i ka lungawi ngaingai. Amah te na to i ka nu kan pa thimi thawn a ṭuat ṭheu, a fale thleng hrih lo ṭuat, amah le mah hnaṭuan a nei lo ve ka ruat, ei ka santlai lo ti ke ruat ruat amah te mitthli tlak si. A zokhal an kawk tla si hlah. Mi hrekkhat nan um ding nanmah te nan bo ah nan ruat, nan ruat, ei ka bo ah cun nan ti cu. Curuangah number one, Pathian Bawi Khrih sungah zo na si ti kha thei uhsi. Amen? Come on, amen? Amen. Cahnak neitu na si, authority neitu na si, na meithal kha ṭha ngaingai, a hernak kha nangmah lam a her hlah seh. Nangmah kha Pathian thu ah nung phawt awla, oh, hallelujah. Pathian thu kha sun le zan na thluak khuaruahnak ah cia aw seh. Na kaimi thusia na rel ding man kha zuk ti ra ding. Kawhhran sungah pakhat kha rai thusia cuk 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 ti lo rel le ta va si maw? Hnawmpung ka si lo, zaangfah tein thu dang hnawmpung a va hnawn a ti mai aw. Hnawmpung kan si lo. Amen. Mi hrekkhat cu mi thu rel ngai poi cun si maw a si. Cu si maw kei tla maw a lo sim poi lo nan maw? Na sim poi lo, na sim hlah men. Ka sim duh lo men men ruah sa. He, na sim duh lo na sim hlah. Nangmah lawngte ka lo sim. Nangmah lawngte kom thei seh cu khawtla kan thei zo si cu maw? Si lo maw cu? Kha kha ziang ruah si, a sungah khan stronghold timi a tang lai si cu. A lungkim lo ringring. Mi hrekkhat cu, melte amah lungawi thu sim le midang va sim pang anih a thil ti tiah an sim cu kei hi tluk ka tum in sim sak lo. Lungkim lo nak lam lai cu. Midang an si lo, kanmah lo ri so kan si thei. Curuangah Bawi Khrih ah a luatmi va si uhsi. Na luat taktak ti cun maw, minung parah ka beisei nawn lo. Vun zoh sila, Laimi pastor tampi America an um. Keimah bang vei 16 maw, vei 17 Indianapolis rai zoh si an um. Ka thei lo si. Ziangruangah nan halnak te ka hmuh tikah ka lung a hmui tuk si. Laimi pastor tampi lakah a relsiat tam bik a tongtu Indianapolis a relsiat bik te keimah tak a si ko ding. Nan ka lungawi ziang ruangah. Pakhat te hman nan luat ngai le cu kha kha sunglawi tuk zo si. Rongbawl a famkim ka ti duh si. Mi luat lo, minung 100 nan a luat rori 10 dam kerker 10 in a tuan an cak sawn so kha maw? Sizung a tomi 100 nak nak in. Mi hrekkhat cu sizung milai kan khawm thei biakinn ah an na kerker thei zo an tho thei lo. Cunak in dam kerker lunghmui zet in Pathian biak dan thiam in hallelujah. Mi free ka si Bawipa tin Bawipa sungah na luat dan na vun thei tikah, oh, hallelujah, Satan a ra sile hmaisa bik ah yellow card bik na vun hmu ding, a awi hrih lo sile cu red card bik na vun sa suak si men thlang kha. Amen. Amen. Hallelujah, ti sa, hallelujah. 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 Bawipa, Bawipa, ka lungawi. Ka lungawi. Na thil tuahmi hmuahhmuah. Na thil tuahmi hmuahhmuah. Cahnak hmuahhmuah. Cahnak hmuahhmuah. Duhdawtnak hmuahhmuah. Duhdawtnak hmuahhmuah. Famkimnak hmuahhmuah. Famkimnak. Bawi Khrih sungah na ret i. Bawi Khrih sungah na ret i. Cumi cu. Cumi cu. A pehzomtu le. A pehzomtu. A cotu sinak. A cotu sinak. Na Fapa Jesuh thawngin i pek zo ruah ka lungawi si. I pek zo ruah ka lungawi si. Amen. Amen. Solomon khami tawvel te kha rak keng ning, ka ṭul lai fong te na ken si kha rak keng ning kha. Siapa run pek ning malte ka ṭul. Lungawi fapa te. Mi ka lo hmuh ding. Kan do rero mi zo si ti thei sehla cu rai khat te na cem ding si kha. Kan do dan a peng ṭheu si. Hinah nan hmu dah maw cu ka thei lo, ni nu nan hmu leh ding kha. France lam, Spain lam ah hin kum khat vei khat cawcang pi thawn sual awknak puai an nei ṭheu cu maw? Mi tampi nan sual lo si kam, ṭawl ṭhengṭheng te Spanish lukhum an khum i ta da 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 ti lan sak sak i ṭawl ṭhengṭheng bawng mi ta te ṭheu ṭheu phun phun. Aw, salung lukhum a khum ve ni ta hi. A ding ve a khut cungah hin ziang si, fungreu zum pathum te lawng keng cu. Khattal man vun thlah mi cu pawng 600, 700 lai thi. Em set sang. Lailak ah ṭih lo zet a ding men si, ziang si a khut sung um puan sen pakhat a keng si kha. Set sang cun thlah hlan i sen thaw tla si hiu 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 suak a ni lung kheu ka that lo ding. Ṭih rero lo capa ding keu keu kha. An vun thlah te kor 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 tlan cun puan sen mui puan sen a dawi ta rih. Malte sun ca thi malte pawt ta. A ti. A thinheng tar si, a thinheng tar sinsin. Satan i lo deh duh lo, na thinheng sinsin a lo tuah, na thinheng vivo sin a lo control vivo si. Amen. Who can make you anger, that's the person can control you and they can kill you. Siang in, hina lam ah Colorado lam ah va feh lai ah, ca pakhat a ngan mi hmu i rak sim cu. Ziang si pei ti kan sut i, zo si thinheng tu ko lo tuah thei tu, lo that thei tu si ti kha a naupa na restaurant ve ta cu. Customer hmuahhmuah nan sut i, ziang ro himi ca cu na tar. Ka upa hi milian ngaingai si. Motor ka thar te rori a lei, 100,000 leng lo a ra tlung motor thawn. Mi puai ah khan lante pawl thinheng khan tuah ciamco a thinheng vei nan nih lante thamtham a ti khan a kut zung vek an hmuh thinheng nan an tuah. Vung ten suak an vung te dawi ve lante pakhat rang ten cawl hmai lam a ret lai kha mun nawn lai ni a tan te khat lam a truck ra mi pin ṭai a thi si. Cuti a tin khan sa ka ngai zo si thinheng ko lo tuah thei tu hi a lo that thei si ti ka ngannak si. Zo nu set cang pi cu thinheng pawng 500, 600 pi cu vrr ti thinheng ko na tuah met a dawt a thinheng sinsin cumi cu a dawi ciamco cu. Khami set cang pin ka puan sen ka dawi ṭul rero, puan sen ka dawi ṭul rero lo. A kaitu pa ka that ṭul a si ti thei sehla cu minute 1 ah puaipi bik si men cu. Tusun caan ah kan bang ding ko in a si lo lo hi in dawiter rero kan Khrihfa nun ah. Cuti kan sung ta kha suak sinsin, suak sinsin, suak sinsin. Awl ten ṭhangso nawn lo kan tla ṭhang ṭheh a si. Kan domi hi minung taksa an si lo. Mit hmuh thei lo le van lam ah thunei a ti si ko maw? Na taksa min na neh lo ding. Thlarau Thianghlim pehnak le Thlarau Thianghlim bawmnak amah thunung lo an si kan neh thei. Curuangah tusun caan hi min thazaang ka lo pe duh si. Bible ṭha te study nak le thlacamnak le Bawipa Thlarau Thianghlim nang lam i pe kho si. Caan tampi nan theithiam lo ka ti kha. Pathian Thlarau Thianghlim lam hruai dan hi a mak tuk so ko maw? Khawm ṭiak hnu khalah Pathian buk te lo hmuh ni, Pathian lo fial te tuah ni. Mah te thadawk zik pa kan nu ka ra lai tla ka sim kha. Kan khawm ṭheh zo, a ra lut. That a ding tum hlan te ka that a la te thla ka cam ni. In sim lo. A rak lut. Pathian Thlarau Thianghlim te ni sim va feh aw, mah lawng ka tohter lo. Nan khan ah, ka bang a thu le ka sim huan tlun cu ziang mi thlacam lo ka tlung ve na mah te cam men si ti sehla. Khan ah ka sung rori ning si. Ka awi ka bang cun ka va feh, hmailam ah thla kan cam tlang te cu sut te tawi zong si feh. Nehhnu bik ah ka that awk hlan thla ka cam ta ding ka timi si. Ziang ruang? AA, triple A tiah tla ka feh, AA meeting ka feh, 12 step an ti ka feh. Zianghman ka cang cuang lo, ka beidong a si. Ka nupi fanau tlan tlan ṭheh, na ṭuan tla ka nei lo. Kei tla ṭha lo ti ka thei tuk ko nain ka let hniuh thlang a si, ti cu. Satan in na let hniuh ding a duh tuk so. Na let hniuh zo hnu rim cu zohman lo bawm thei lo ding. Nangmah si thuneitu bik na si. Pathian. Anah te khan na te tak na thinlung muril au te Pathian. Zokhal thla lo cam si, khami maw tan tan tu ni te au si. Kan aunak te par Pathian thluasuah pe. That aw dingnak hmun a va feh si nain lamkap ihsin na tarnu pakhat a suak a hmin in a ko i, ziang si ti herh tikah, ei, zaangfahte in i bawm aw, ka inn zipaih siat ṭheh i, zipaih tuah na thiam sisi, a plumbing cu tampi tangka ngah cu maw, umnak na nei lo tla ka inn ah um aw le tuah sak aw, la kha ka lo pe. That awknak ding rori minute 5 te lawng tang si lo khan an fehnak hmun hi tuah cu siat. Lamkap in Bawipa na rak dirh suak si. Thaisun ah dawr ah kan tong i, Kan thlacamnak te Bawipa na ngai ta, lungawi zing si. Kan mi na tong pah lo, hiti kan khum hall ka accident si lo. Pathian i tumtahnak kan sung um ṭheh si lo. Mi sunglawi tuk na si. A sunglawi lo mi nak hmun ah na sunlawinak tak, sunlawinak hmun khan va zuar pang hlah u si. Ziang a ti kha, Esau in upa sinak dinhmun kha pehang khuat khat te thawn a rak zuar kha. A pehang khuat kha in kha sual a si lo i, a fapa upa a sinak, a respect lo, a upat lonak le a zumhtehnak kha Pathian na a ti tu si cu. Curuangah kan piantharnak le Khrih kan neihnak sunglawi zetin hmangin sunglawi zetin ṭangtlang u si. Bawipa min a thang si. Praise the Lord. Amen. Bawipa min a thang si. Tampi lungawinak kan nei, mi vanṭha kan si.